yane onyenta mwari gane tinya saa se nkoro yane kanga go kaiwuru no bolema nkaiwuru kingosekererwa nani nabona ari gukungosekererwa yare go jakobasi kuosi abantu bago jabuone mpaka igo bago chakorora ngaki nyarebe kwanza nabairi bari go chagochorora matangane ngaki ya nyarebe osire ase ngenjo tinabwate bantu mate nore mbono iga nore nintungo koratora magose kiare kenyorari ekero monta asirire monto motaka bantu bari kogendororo bantu bari bakwenyara bantu yani bantu bari bakwenyara bari gochio bantu bagochio nabataka bantu bagochio baria bantu bachaete bakore machingoro chiro barabona bagoteba nga tigabagendororo lakini aya to kuoroka lakini aya konyoro boko kuaga ni omugando ori bwa bantu batari kwenyara ekiagerere nari raisi korusi chianga arosi gosenge gutu nari raisi korusi ebikoroto asoe ngoro imareme ase ngencho yogo siereri kwao ntagete ngotebiga omonto oyo monara story ntari gotiga maega omonto oyo monara ese getabu kia Yohana lakini tingo ikakonya soma yansi kiagera chinsa chiangereire lakini tiganya some Yohana kianda tiganya some 25 ego tebaiga elio omonto oria akairaneria onye ere no monyene ebibe timanyeti ringana elimo imanyete inche nigo narenge omuko korende bono nkororande igo asobo gimabwensi pi ebinto byonsi byatoke bya ekera abantu bamubori igoro babori omonto igoro edini yabo kera abantu bamubori kene yonsi igabatebiga inche ebinto binde byonsi nore byarengo ebya abantu bakori nyore mwarenge edini engiya nyore mwakorete kyango timanyeti egento manyete nekamo anarengo moko nabono nakoriru nkororande nakieko gera ari korwera giesoborori ese ngenjo chinsanta anyora nari kukwana gochinzeka na inche gente kamonda atenene goteba nyasa ori ongikiria asendega nyasa ori ogoikiria sora motegereri nyasa ori ogerire muno ore igo tobasa komweba inyore gente kamongari tukerimo noro tabibuate nabono no bibuate na inje nginyore ngari tukerimo na chandegete lakini nyasa akandusia sobore mabwana nyasa akandusia sena bimbeta magoro nyasa akankonya se na omogongo ne kumbete ase rieta ria Yesu oiga bono iga na inche ngokwane kande nare gokwaneka lakini bono na inche ngokwane kande lingana ligiya kabisa naye ekero gwotaka kumanya ubwo yenyone ne chinguru chitoka asore nekero kumanya ase na arenge nabona asende munori atete ngaki inarengo moko nabono nkororande naye ndiro tabibwate bono no bibwate tigago chayo mino nyatabwati tigakwanga abamino ngatibabwati tigakwanga abamine kenyoro ngagentonge yo barago tebi ochigwake sabu ororanga gochi nore ne chibesa chiao na bachiko gotindeka chibesa chiao na bachiko konya bakongwa chibesa chiao onye tobwati obwanchani tobwati Kristo ime yao onye tobwati obwanchani tobwati omonye no obwanchani ime yao tiganko orengo gotebiga koranje ayo bwate mechande korandere tekera rituko karakange sabu gotinda kuana lakini karakange sabu ne mechando ya bande gwachieto kabwate koretera tobo kon ne sauri gwachiete kero kendo gasekerera abande na kiyeko gara na bao babeirebo na singenjo gwachieto gasekerero mwako bande muno mongina bona konyora koruko akotebo mwako ngachi yani abasaja ne chisese gosese omosacho waro muya lakini gwata chisese gosese ekereja giesese kego chikoiwa ya sororo bono kwachaka kuanza korera nande badanga nji mumusonyo ndimete munabeire ero taligocha nyomba ero isika korara naye kwa mubekerete kereja yesese bono gento kyo kumya ngeriga lingana lyo okumindiriga manyo yo korusira asore na asore asegwa roro yo korusira kormaega na asegwa ikire na abwa asegwa ikire muanje nyasaye
anchana abantu bamino nariora amenye buya otabwatie mechando n'abande mambiga bono iga muna twabokire bono mambiga tiga tosabe tokumanya ritu kama egento rikoreta tiga tosabe tokumanya ng'anki ogokikonyora lakini koko chakari tuko bono mambi goikomwera Nyasaye mbuya ekiagera okorusiri maega ngware gokwaneka okoretire bosioga Nyasaye gakoretire kero egekia bosio naye moiranire mbuya naye kore maega inyora rituko erimo emechande yobwata abande ntwaeterete korwororo lakini bona ase toro chimbosio tiga tosabe obe nyuma totarasaba tiga nkwane iga nchama rietane ngoro kufini sendi nyang'ao oyo okorisi nabatebia umupasta nje ikongo korase ekanisa ya Zion Matongo Church omochio itumbe karwa ikirororo ogende paka Zion Matongo Church no konyora nabo igo no piece of oito piece of pastor Albert Musiria no toramo keroko gendororo no gotonyora tiga Nyasago seni agokorera manene nyuma ntarasaba agakorera manene naso bwanjanio bonene tiga tosabe omoche numbuya mone kiageroro muya tata kora njo botuko bwale ngo bonene twarwanire segi ogokumia lakini etali segi echinyama na manyinga tata ne segi gwatorwanira totaruana ekiagera go twacheta tokeru tantu tokarara lakini oyo torwanire segi naye tata pakekera babisa bato surround this ko botuko ayankwa manyete tata ekero Nyasaye tware gotisi wobogima abantu baetane mioro na matimo isiko batageto bogima bwaito ayengwa to manyete tata ogwato rwanerera totamanyeti tata gwakorire mereme menene botuko totamanyete aba arenga abarwaire abarenge goja gokunyasa kwa barwanerere baikire bono mambi no koboko kwao tata bono ande ko twikire bono mambi kori tukori gojigo chaka Nyasaye kero togo chikori nyata inyora batabwate nyora moneno ne Nyasaye batari na yanga nyora moneno na batari na kende nyora moneno ne Nyasaye no na batabwate tata inyora batabwate Nyasaye bagwetanana Nyasaye inyora moneno ne abande ko barigirie gwike yengi mako andori yegasi yaboroira na busa tata koranje nero mweri tukori arero tata nako bakire nako imogererie kyaerore Nyasaye mbuya mono ese rita rya Yesu Kristo nasaba nakwena amen namba ya ne simi igere 07 01 740 218 ande ngirorere ere 07 01 740 218 Nyasaye seni buya amen. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirudekerene nagokurondera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbo gusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chia bisi chito echuchira
ase nyumba ya Brighton Apartment ejiri busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe obochenu ni goboro bw'eng'encho muno ase obogima bwawo kurinda asa gwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kibara n'amacha makinonuku na kurinda chindagira kiryokuria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umirana na Janet Nyamwamu asa gukoherera na kugosemia iguru yobochenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyokuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri togenda tukuraririrwa gatokuria na riratokonye igori tokiri tukuraririrwa ndikakitomenye buya kemocha buna botambe ngo batavinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Chitarikini sano motenyino yokano mwaka bajirubere meronge bere nebere moroberio ne Ensakia getaseni Ndizi TV na ntokwera bageria bene kukwarigania dekarori rituko lia chumaine karotokwera bageri kukwarigania tonse soberete na rako cha kamona ntaso moroberio yiga kuchakira boni kajinsi to chabona mambi nyana na gokwenda kutopata sensemeri mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News boiga sensemeri YouTube na bagotonyora Ndizi TV News utarikweba kuto tweet @Ndizi TV News tumekerengeri kia gwetera sinambe ira siskini yao totenga kikwa bokire na kirobere tiri tukuri yao nga kyobangite kibako kyao nga yugo chemeremo na nyama gutaka aboretera kindendo bogi mupromo tokwenda gusuguma na intu twasugumire bakatwekira ase studio gaiga bantu atari na magora bantu mwete bintu mbikongete sana maguta bantu baendete kubeka maguta chipetrol na twetire go jaigara kindende eite kogerana gaste koreka nigo twabokire mapemeri na tuguture obana intu kurboni yago ikomwe nyorana aboko bana intu kurbono go gajinse to bono mambiore maega ye studio osase kamera ko ene kuna chibicha na maliga gochera senjera erendonge ne producer ito John Kebati karto asoira ne do kwari ne senjera yabene obenente ko komere buno botambere tariane Brighton Makori Buyamano kigimo mwanche murigeria na inchiri tariane ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ndene mambengi atumiranire asomoro buli bwenza kya olioko gochakera litukuri yao okorosera rituko riao egerekera gosoka gucharia onyoranga kwanyolra biratatu aragokonye kuruga igase studio ekiagera na mange tukwariganire tikura igaiga rituko ria lero ria Jumaine ekaro rituko ria lero tuchitwa kwanira mangana yoba chenu bwaito igoge gochekora gense amone nusu iga bogo kyabona mambia ngochitoro gutwara omogeni osabageni ase studio egera turasanga abere atatu ari atulengete intwe buno mugusi igo byamono kigimo mwancho murigereria boka abanimeta abange babokire anene mona bonchururia bali ba boda boda bonchururia ba matatu nabantu bande bonse bali bagutumbeka chipara nimetenga babokire bono igakurigia maguta ya petroli ekikia beire ngana erete tobokongu anga matukane iga koru obokebwa maguto bwachagete kororekana imense ito ya Kenya lakini serikali nigagenda tosingeranga maguta narororo ni iria tarabwato kwa sengencho y'ebintu bibere bitatu igono kwegena gwaito ngana chikobwato kwa bakenya batigi guchandika nonyana abantu abange gwikachia BC pigipigi gogotiga para sengencho nga tetageti besa sengencho mwachi besa magutanga ya koruzi igobana abange gwika motare nandi gwika moremererie igobana mwanchu murigeria na mange ritukuria rero twakwarganira kurugega se studio unere butambe ngokumanyitore nararia ya irobolito asa magazeti yeritukuria rero na mangana mayina arororo na manga yande ari aratubuke ekaratogenderete no murubirio igo buno yo mintateba tubwati gwetera senjera ye mitandao no toregalia Ndizi TV News ensemo ya Facebook kiwaikiregalia Ndizi TV News abakorora ebicha yabaralia ba Ndizi TV bonsi no baregabo nonde Brighton noale nabarali bande bali bakoratere mu rubirio ao
no barega abo igomanya gwaikire nyomba abu no gwaikire amangana a YouTube naro nabo gotonyora buna Ndizi TV News waikori kerieta news omoerio egere onyare ko bakugutwikira no gusanga umuroberio obono mambia na bari mu gutumika SMS number murati kwa magega asingenche namba nere yuera set TV yao enambe yoyo nabo kolika wetera asenchira ya WhatsApp nabo nabo baguto tweet wetera ase Ndizi TV News @Ndizi TV News nabo tokonyore tweet yao bono mambia egere togosome tote bono nganka yure bono mambia nka yumurubirio konyorire njerori guchemeremo njerori guchimugondo nka yogo tonyora kurwa tote bitulikire bwangu egere tumanya ngantuli ntutweka gaiga se studio nyora ni gotorba bere gaiga abutokorekana kuri ndo yo minto John Kibati nere no ari maega yechi kamera kwena kyangerio yeri to gukwana nechi biche chioroche ngogo chira senchire enyororo nchibe so gutwara muchando unde bwensi chitwara muchando no ari tayare kwena kyanga ebiche yonyerongeire yabeire burunge igo kabamo naintwe oikomoeri memo no manju murire karatu akwaria ni rigo bono ende tumekerengere kya gwithirase enambe yere sikiskin wera bototenga kikwa bogire no mbali bakwira no nyomba go chikorale kyega mbali bakorteke bago botuko bogima bago chikora arara na baragwa kerento gotentura arara korato bwatia keigura tura kumurekera tura goteina arari ale ngakibiri ngakiritukoria kira ari akoreka ntukuritukurie goro na ara sama kaseti torona ki ngakitumore ngakiamorekeira nene nande karo murai bwense ritukurie goro nyari tkago sign supplementary budget erigo koro mochando bwa magutego na mange arasa magasete akatuchikwena chinga kekyo lakini naye korato mochumbe yao turarigere ninga yo turigere tukorunga kyo tobwate tinga kikwa bokire na kiro beri tukoria ekerondoje sense meri ya Facebook na ara kuna isaka Puosinde hagoteana kurumagombo nikondani na my people Lydia hagoteana waleme yumuroberu Ensakia mo nabantu baya Lydia kili Esther kurujinse majirisha bubasi nyaboterere agoteba nonde amorioka emambye ngiye ko cyase bonsi bali bandate kuri yumuroberu Ensakia ko eliki basweti momigi agoteani gakurukuru cinsemo kiri cya Kisumu agoteba na komo goika enkoli tiganya sazu ni ritukeria chumaine kartua soirime yumuroberio bwe Ensakia kinara okorokuna lisabikirito rikorokuna pana kosa sa enelia nyora kuruchinza majiri jabo gita agoteana bababuke Samuel Onyego akaindia kayama mastengo wirio mekenye daniribosire amo na wana iruma wote akubateina boka mwomo chagoso asumuroberio Ensakia kiagana no gututura emambia yabona mwanju muri tokoteina genda gutuma uchumbe ya gwitera semitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boigo YouTube na botonyora Ndizi TV News etokote ibuna kero kwenda sense meri go search nigo goso okolika Ndizi TV News utarigetia marita ya toto nigo rasoro ao lakini gotete goso ime yo moroberio ito nigo gotonyora Ndizi TV News kero kwalikira marita ya toto nigo koire ya mase yemo koma konyora ni tutorora torarie wa subscribe ikiagana ndi wa subscribe na kwa biki notification ekero moroberio Ensakia jakire kengere kyabuga kya deina yaya ndo chabanda babokire okabamo naintwe oikomere enda utomekerengere kyao bono gendera gutuma SMS yao bono mambia nganga yu tubwatete korwa na ndenkyo kora chinga kimne chiga chia bono akulika gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News agoteba Kennedy Gisemba agoteba tuko wishing you a happy day. We wish you a happy day too. Kwani timu hapana kosa koro chinsemo cha diaspora ya wadivina onkeo ba maiga kigima ya wachare duwaro babonsi abanchi ba Ndizi TV bakuligele wetera so mtandao singencho Ndizi TV nigo tuli kurukira se tunawakilisha kere kona andonsi asomugusi agotoka Hezbon Nyamete na agenda takuligereria manainti wetera senchira ya Facebook mbia mono sana divina onkeo na erankoro chinsemo cha machingumbu agoteba Sara Brighton tinkorara onye tindaligerio moroberio Ensakia ndama yanga gusi yaito Kenya yaito Africa yaito nkikegendera taroro igombia mono sana divina onkeo asukuligele botambe moroberio Ensakia kironkwanda sensemo ya WhatsApp lishabikirito ndroli konkigi makoro South Mugrango akorwa divina mora agoteba niko ndani ya Ndizi TV omoroberio number 1 Ensakia unokoleto na inu babere kuruga bwa studio ande nigo mole malitati kigima kuruga bwa asante sana divina mora Geoffrey Onyancha
Ontita nere nkoro chinsemo chia tabaka agoteba nkwaniri omongino nokoro kwa Lydia Moraha abana Sierra Hayden amona Jaden nonde ime asomoro bulyo buna botambe gaki Ndizi TV seseni wa aiga nkoro South Mugirango. Asante sana koro chinsemo chia manga asakoro kwa isecha etundubali ekoro kwa bokobiri no amashabiki akurigeria korwali shabiki buna mukaya agoteba nabokire bono mambia kwani abantu bonsi bamanga isecha ensemo ya bukobiri tuko ndani nande mbiamono asomoro buli bwensakia mbebono mwanju muri karanda to gotobwatia sikoro singo go chonzi abarezi county ya Kisii abare county ya Nyamira abari county chonzi bijiria stoika gotokwereri bageria bana bantu kwatena kabe mosuke kera murasuke ni gomuretirwa manka bagetutu ababazi abamachoge abanjali boigo tu abariganirie munyarimo gosona abanyali bali meta abanyali bali mwensi ntige tu abarigani mwensi korukingo ngonye chenso meta bagetutu katokwana bagetutu banyamira na bagetutu ba Kisii county nikatokwana bagirango nikatokwana bagirango be county ya Nyamira amone county ya Kisii katokwana babasi nikatokwana babasi bonsi na banjali bonsi amo nabanyali bali abo bali nyali bali masaba amona nyali bali chache tuli baga yabane kubarigani naba machoge bo machoge chache na machoge bora igobona chinyombe Jones to ajimoganiri kuno mugusi igokaba imeyo moroberu Ensakia tetwira na studio tonda so bonchoro yake ende to kwirana tumakwenda wikasa magaseti torena rali airoburito itukulia lero igo toska Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Mia mano manju mudekero ndada kutubwatia ndada sumuroberio yega ndeka tuji kukwera we kasama kaseti ditukurara kuntu zara ikomba nanda bandada utuma chuchumbe jepa sara mbare batu mero chumbe akolika iga agoteba kurukwa Maria Ogao korochinse mocha bumacho gechache agoteba naonde ime yomoroberio nganyirita magazeti yelitskolia lero. Asante sana Samson Roswa. Agoteba niko ndani no murugione Rose Nyaboga no tolime yomoroberio bwenza kyantoli komocha. Asante sana omugaka Evans Ogendi neragoteba ubukire bya agoteba togendere gusabira omongino igwete bobe omongina Jane Barongo mbia mono sana abungati abali bakulika nara kuna nyanja mabiriscom agode am light ya with you mo no ndeti gusuka no mongina sarome mokeira makona tote ina nerno ali kurujinsa mo Jarsona atutegerete bya kabisote na bana bane gendera igo tena kebati Sara na Brighton gendera igo nya site gendera ko babwira ino mongina sarome mokera kurujinsa mo Jarsona ekerto kana ya mase ya mo ikasama gazeti ni gombate gazeti ya The Standard na inje buna botambe ngotwale gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ngana liero borito goseringa na mwamu go muri kyali getenga ki jibirioni 34 cyanya chiko greta liberera na gusukuma ba Kenya mono nene karamaguta agendete kubura sinse ito ya Kenya so munubwe Kenya medero ni go muri kwega sideri na how 34 billion dispute pushes Kenyans into fuel shortage go muri kwega seti na bali gete go nene karamaguta agendete kubura sinse ito ya Kenya boigo ni gari gete go sase bichentanga ni rase peche yo ngakumura ibwense uru Kenya tanya de cargo signed supplementary budget ya ligoro eliko gusu yake musigo yo endete kwenda kiwo igoro ya maguta bulira sinsito ya Kenya boigo asepeche yeyo ni go murai mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto na babwatani bae bakire bicha bwa serit kurigoro nera mochetie ukina kwa maguta sinsito ya Kenya nene karate tebuna bakurumi bense bari imiyense ya Kenya na ubaire amaguta kubora osobokoreria sense me ibwanya rebo guturubana boigo muri kibega seti gosiga seti ya The Standard ne orogeti raini entambe gabunga kya kichigari cyarenge ase bitu au kuriya maguta baichoranite kabisa burit kurigoro no embono mambia bitu ebimbichoranite no na se county ya Kisii county ya Nyamire kera maguta aborete igo ayunaro aire oborita se seti ya The Standard anene ni goranya nyora se beji ya gatano no mo gatano na kabere amo nemeronge bere na kianda ayunaro turachikurigirirgo chimetorore na ngaki amurekeire karama gutandrete gutwara umachanda sinsito ya Kenya boigo asebeche yo entangani umurigwe gaseti na murekerete ngaki umugwasiri we semi Professor Josh Magwa anyareka ko bol chi private nyari chiko gendera kwagacha chi school gose kwagacha chi junior high classes ekero serikali reta kubiko muruberio obene kwena kebuna ama muruberio CBC kogendera sensi yeito ya Kenya boigo muri kibuga seti nari gete igoro ngaki oyoro chikuri kirugo kemo kibo MCC county ya Kisii gari sense mo yabo mbaba nigo anyarite kago itu amatukata to ekero kyama giodium gete kwerion gucha sobochori wonene obochori oboke kwikyamekyo ayugati yali arasi gaseti ya The Standard kato chikubero chimento kunyamurikira ase obogale oigo ase gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigereria ase peji ntangani amangana yo kuburo kwa maguta ya petroli naire obolito ase gazeti yo ase peji ntangani kolende no mweso amwelio ye ase ngencho morai bwenso muske Uhuru Kenyatta na nyaltuko baga kubeke se yo gwakana chibesa angachi bilioni 13 likabeso guseri deni babwate uchi saba oni bali bamaguta kolende nganonye amaguta yo ngocyale gutuka gucyasa amatukari bosyo chinga kine chinkongu ase abakenya bonsi ase ngenchubugima niko bogendrete ku mapa abakenya bande niko bakuraranchara mbabwatiki bakulya kulinde nechinga kiche kirebo igo ngamaguta amwelio yo murai nanyartko baga kubikesei egere chibese chiaka no abanyene amaguta anyarko baga kuigurirwa igo abana boda batume kibechi para no kwege nabuna matuka make gose chinsanke nabura nyore ngamaguta achakire gutuka na inde kolende asepeji ntangani engane irobo litokegima nigoro yo morai wekya makia UDM Raila Odinga uyobo igo oromo rwanereri bwekeroge kenene kyobora bwense wetrase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ekero mulikiali getenga the path to power
egento kego chikomuchanda omutwe omoraibu kiama kia ODM Raila Odinga gose Raila's big headache neringa nonyonyorire etiket gose nonyebwancheirwe gocha kwerurukia obomo bwe bandere ya Azimio la Umoja nigo bono abwate egetire gekongu asengencho yogocha gochora omokonyo ye gose running mate. Omurikini gagoteba bono Odinga tamanyete ng'a ningo agucha gochora kobo mokonyo ye ine no muraibu kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kurwasa obomo bwe Oka gose nabaraya baiga kurwase byama ange 20 ebibya chamo na korosio bwamo bwa Azimio la Umoja igona bwato bokongu ngana kiago chigochora running mate yae ekwana kiwanga kiro muntu asebya mebi byonsi na kiro muntu natagetenere achorwe achikoba running mate yae igama ngana yaiga naboko yanyora CPG 12 ne PG 13 kulinde nkuigura tole guchime egere twenyorere ayu amana yanda mange baiga se gazeti yege PG isiko omurikinari getenga inkikeragere abana bali batanganete amatemwa KCPE barabaisa guchya komisia gose komocha gwasoase chiskuru chiri batagete barabwa abanyene eyo neiro bolito kulendige gotoka CPG ya magega kegima nabo yekarota gwasoasa mangana yebigambero eyo ne PG ntangani ye gazeti ya The Daily Nation nelinga Aisha Jumwa yoro mubunge omalindi bone kina kilikimo bwatiranetie iguru yo boiti omo kirori omotangani nigo bona mubigetenga kigima na ikiranetie ngani yo boiti ige amangana yo nkuigura tulime toyamanye asenjera yo bwagale ake asebeji akane no omugano yo Aisha Chuma omubungo marindi omugano ye no ori kirabo anene kero ri motanganya nyarega kuroboro ribwaye na goteabuna ya yo musubati yo so mubungo yo ni ganyarete ka koigereria gosika gosigita violence uzigiseye je negati ya korekaneta sense media yeririte mbako muntu yo mo agasirio bogima bwaye kurende omo kero ri ni gatete buna oyo ni ganyarete ka koigereria giseye jukurende darling amdi ose oyunya de kago sira tanya talenge amdi jojo tanya oyunya de kago sira talenge amdi kolende nikobona mochiri go saru to borwa na gotabuna mubungo yo nero segete giseye chukora de go somo mugano yo niguranyora sebeji yakane osome ngakikine kyo kende de komo bwatirania mu malindi MP Aisha Chuma ayuno ko yanyora boigo asebeji yunigo bono liberera litinanderia no kiwe asekiama gya chupiri ayama ayo mugavana bwe county ya Nakuru li Kinyanjui kurorekana bunaga kwira na gochia se kiamekyo eli aligie gochigochorwa asentundende ya kabere ko mugavana bwe county yugo bono liberali tindi ni oli abana kiwe ase kiamekyo ekero bali konyora bale mire bunamba chikonyore ticket ye kiameki koiruke bendere yokoligi kero kyo mugavana bwe tire kiame ya chupiri batwarira maisugusu ekero li Kinyanjui airendigo mugano ino nabo konyora se bechi ya kane endebwe somere orolenga kichipati endete nande bwo kweroberia gochi se obochori oboke obokore obwacha gete byama bindi byachagete ritukuri goro bigugendera goika gatikati yomutinyo yo okane boigo asibechi yeyu nigo bono anene abarai bari bare asensemeria East Africa Assembly banyarire bagwikaransu bachakire karakyabo Grabandete Guardianiense ya DRC Congo as Ensakia East Africa communities nigo bono bajagete karekebo igoro karabatakete kobeke mirobilia bene likoimokia ujumi yechinze jirikire asobomo obuo anene karabatete nigo bagochikoimokereria ebirengo bya uchumi ani gosiba chukwanira igoro yo bonjoreri au na mangana ya amasomo ime yechinze jirikire inse yeria burielio ya East African communities igo nigo bajagete murobili bitukore Probende tutwara egikaregyo amangana inigora nyora sebechi yakane gaseti ya The Standard. Ngane yo ya Aisha Jumwa neiro bulitase gazeti ya The Daily Nation page ya kianda abwasa boniki na kya ya chageta buigoro asekigambero kia Mombasa High Court as no monachebi na asilita angicho omo kosekiro lyoyo nigatabete kigambere kyo buna omo bungo yo igana bwateranetiwe se oboiti bo murwanerio yo mo
oyo barenge kwaregania obochori bwe gose by election ase ward ya Ganda tabete kigambero buna niga igwete omabungo yo iga bari n'aba bodyguard baye babere bawika kurwa sigari akaigwa gakoba umanyanga egasi n'abatabeti mokore nkimutaraye korera wikanya kore nchibwe ko monyene gusakarie ira yoko yekora erebwika omonyene iyobone kabeka omabungo ya sakongu buna nere kero kendo ikiranetie obuityobo igo kwanyorera omugano ya sobwagare enyorera gazeti ya The Daily Nation page ne yakianda gwesomere umanyangana ria ya arasi bigambiro nikina kiaye omabunge omalindi Aisha Jumwa ekara tukuskabosio ya page eri anene karo muraibu ensanyarte kago PKCI supplementary budget anene karo bona nyarte kago te abuna serikali gose kiganja kerigia kia treasury gose kiganja kia serikali kinyariki kubwatuka chibese chiri chitakire anene akarate tena president muraibu ensani go bona authorized ogwakana gwe chibese chiri 34.4 billion gochi ase abateneri bari gose oil farms imeyense yetu ya Kenya iliko kora umuchando wo kubura kwa maguta yuane kiwe asensi yetu ya Kenya na abantu yirira abantu abange kuchandika na kutagenda ase chigasi cyabo na hebo igo ne murikina na rigetebunanga kiruto nera nyarete kagwe soki tukuregoro na gukwanira naki gusikoba mochi abo bisabari bara serikali egrate na chikateli na jijirira maguta kubura asensi yetu ya Kenya igo mugano ikora da ko soma ni ko yasoma ase peji ya gatano orore aso obugare na kibono muraibu ensanyarte gakoru chibese icho nande ekero chibese icho kubwato ku umuchando no chikoyara gusinande ni go chikogendera kolengana niga maguta endete kubura asensi yetu ya Kenya korende nigo bono murai atebere muraibu ensate bino chibese chibwato kwe eriko kora umuchando yo ubwatarane diense yetu ya Kenya mangana ayu nigo kanyora sebechi ya gatano egasetini ya The Standard boyo engane yo murai kobeka SAE na gwetia lichiko lya supplementary budget yo mwaka wechiri bibere merongibere no yo mwaka wechiri bibere merongibere nebere financial year nigo bono lichike liri gwanjira ministry ya petroleum gose ensemirite neta maguta ucha konyora shilingi chibilioni 34.4 eliugo cha kuirania na gukinia ebirengo bya mabuta imeyense yaito ya Kenya engencheye ensema ya petroleum yanya twabage kwegwa chibese chiga iyo no moeso gucha sensemeyo nakoroke buna mabuta na chairane buna botambe buna matuko ayo magega na gukoro muchando bwo kuburwa kwa maguta kolengana no mulikyo botambe ase wizara ya ensema ya petroleum Andrew Kamau ekarali nge kubaga ukwana ya mase ya mo ne gazeti yiga ya The Daily Nation nigatebete buna nonyanabo nigo ekini getambukirekia na ndebono nigatebire amaguta na chigutuka aso bonge igo bantu mbaba isakoba na muchando ndebwensi nonyana bagatebanga nigo bakunyarwa bagusaba mabera ase emuchando yiga wakire abatume kibechi para magega ya maguta kubura igo no kwigena gwitu nga maguta na chigutuka bwangoiga magega yensemeyo kubikirwa chichibesa ichibono baguche gwakana ase lideni babwate gusirika beso babwate ucha saboni bamaguta enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere omugano yu ase page ya kabere baigo page ya gatatu omukonyi bo muraiwense Dr. William Ruto na reditskoligoro ime yenkayaye na nyartkoba kako gikeria okuburo kwa maguta imeyense ito ya Kenya abwasari kubolinga inkikia beire gusenka ya maguta abeire achire abakenya bono bagenderete kuangaika na guonchukana na kerase eyo talibya eyo talikiorokereryo agatebanga kerokende chikatel ne chibroka na chichibwatu murubulyo bukuratene maguta yaiga ba mentu chibesa echichire echiaba abaruwe bango au baraba Kenya na bakogendera guchandika iga karugo chika gosenera kabolia engana ya maguta enyariko bakego shughulikirwa na kwera limolioka abakenya mbana guchandika iga mangana engana yomo konyi bo maraigwense nero no era segazeti ya The Daily Nation page ne ya gatatu ebeji ya gatano no mega seti ya testana ni gobone more kirete kya abantu banyare ba kwegwe kurege tindi ose kure tindi kyanyare ke kurwegwa arne gucha saba na boda boda go siji drivers jiriji ko enda ne bibuyu ko yamaguta siji petrol na kwena na konyaga cha nyumba go sas chigali cyabo ekerobono muri kiwega seti ya gote abuna kolengana no gutugibwa ko dunan igenteke osekero monta go maguta ne kibuyu in disaster waiting yani agote abuna ino mochando obekira sigito ganyerire gwateka kolengana nigo agote abuna nigo
mochando yura ati kusama gutana baranyarga kuribuka ituko gutaekende yonse kulingana no Tribute County Commissioner we county ya Laikipia ni gobona arure kurege tindi go chia saba ba boda nekro barakande go tware buyu na koira maguta asinyumba chia bo sigutana barabo kialesiri yani bata kialesiri bagutana maguta kialesiri kulingana ni gerere omochando bugwatika kumuriro ase county ya Bungoma na Kakamega nigo yarekande buna abantu nigo bari kwenda satambe na kuligia maguta asebono maguta ari kuguru chimisato ase lita unyurubune lita nigo ya mente tari guri karwari ko kasi getasi petrol seze nigo kwari konyora no muntu na bagwanja kokondeli igurire lyonse boigo ni muri kibuga seti na muri kerete nga kyomonto na ndachagete biashara kolenganera otana abamuraba ke young people nigo bari ngespotted bari kororekana akwenda gura maguta kurwase gitase nekemo winogora 150 ero endo chikono nyemyeine ikarorekana nanda abantu mbachagete obonjorerio boko ni maguta ayu ase enjera etarenge ngia kibono yagoserere buna nando okugacho kwa maguta sinyomba nabugora chikoreta omochando no muliro nabora chigwateka asino na sabantu bamenyete kurinde kurege tindi nigo kyarugo chi asabantu bali bakwacha maguta nebuyu nande echi petrol station chinde nkoli na chiarenge abantu bali babuguretie amaguta nebuyu wese bari gucha nebuyu eliko yagwa maguta kurinde naende onye pigipigi ya ngereira maguta na kingo nyesuguma mpaka nkase petrol station mbaro bali genuine bagucha nebuyu bali genuine chipigipigi chikara segeta tambe kusichigari chiangira tambe kurinde bono tukunyara kumanyanga ingochire genuinely nande ngochire ne niembe sengenche petrol station yani maguta ya petrol na ari dangerous naboranye boguri careless riko so tabonya bogureti bunaga neire nabo umuriro koba osekro kendi nando muntu nabaraye ire kabwate eniembe ando nyorenenga kinere serikali yigite kabe kali chiko anele ryo bukabara bwa kabera school ya kayire serikali yigite kabe kali chiki katana muntu tari kwenda petroli kuya maguta ne kibuye kara yaro chikanite buna abane bagachire buye maguta ya gusande bakaira abana bachikusambira giskuru kaire bune karo kuya maguta ne kibuye oigakwara kuri kurwasa umugambi kwate buna nkiucho kwara maguta ya to jino na bantu bari bakora aba matanga bagutuma generator abokora kirurube kwate buna maguta nkiucho kwara kurinde bono nande yachi yonchukire oise kwenda mwanju muri karara gore gaseti ya standard ya ndase beji ya gatano kabere abana bane bakorana kya bantu babugurite ibuyu ebinge sana nona se county ya Kisii abantu babugurite ibuyu biginjarengo kurinde ne ibuyu babugurite goso kuburia maguta bono bokombo kia uchikoka cha magutaya no ya nyomba kera maguta re petrol na bekuripuka abuno bairwe kurege tinda gote buna berende bona kero to guska motwe page ne ya kane gazeti ne ya The Daily Nation bono bacholyo boke gose nominations wikiama kia UDA nigo bogucha koreka chitariki 14 omutinyo yoiga ense yetu ya Kenya ngima igo bacholi boboke wa UDA nigo bogucha chitariki 14 cy'umutinyo yoiga ekero enamba yechi ballot papers esekia mekyo kya UDA chire chimilioni 30 chirwe miayamo iyo ni namba ya clerks osibali baralikie bagucha ko koromurobulyo yo nominations 100,000 number of clerks UDA clerks nabayigo chikaunti omurobulyo yo chikokorekana ne chikaunti 45 ekero chi returning officer nabaru barabe 45 enamba yechibunge gose returning officers kuruchi constituency chonsi igo barabe emiayemo na 25 nechi ambassador chipati chikema kia UDA nigo bagucha koba 15 igo igweto buno bacholi nakaweda chi returning officer mbakarororo okay na ne chi clerks na bakarororo igobo no bacholi bonde bwensi kolende no bacholi oboke which nominations ase omorai wiki amekyo kya UDA William Ruto atabirenga kera omorwanereri kusekera aspirant korase kya makya UDA na bwateli baga ase obacholi bwekene amono bacholi
buri obwasi oku nonye nabo twarorera matuka magega ensemo y'abarai bari bakurwanirire kiroge kemo gwetera sikiama kya UDA bakorire gintu togoteba consensus ase bakugamba baigwana ng'abantu tutigire nyarebe omurai bw'ikiama ekyo William Ruto nigatebete onyarire ko bakagwonchukana n'ense ya Kenya andororire abarai bo kabali bakurigie kirogo ekemo bagotumeke ticket ya UDA nigo bagwikaransa baigwana bono buna kurwase county ya Murang'a bali kurigie kirogo kyobo senator gwetera sekiama kya UDA nigo bacha asoko igwana bakamochora Joe Nyutu wicha kurwanirira ekirogo ekyo kyobo senator na bonse bagateba nigo bagucha kumosira igase kiama kya UDA mbagenderete kuno kuigwana na kugamba na gutigirana kurenda gateba sibali batara igwana mbabwate obwana bwabo na kugenda gwikase ngoli ase obachoryo boke njira shortcut etayo yonere nkwana yo murai bw'ikiama ekyo kya UDA uyole boigo murai bw'iki ogosomokonyi bo murai bwensi boigo ringane ndigereta sobo bwa kero kiama kya UDA kira sobo bwa Kenya Kwanza aburi kuri ronto arujena bo bwa Kenya Kwanza mbanya tubo gutwana no musangana ase ansemeri ya Nairobi ase urai tunu mukonyi bo murai bwensi Dr. William Ruto ase Charles Chweya anjire temba batwara tege karo litku kero batwara tege karo litku rigoro kero twaroche na Charles Chweya matoke oliuta kato chikori ekero kyo gavana se county ya Kisii kero batwara tege karekyo twaroche na anchira nete kuchukuma support Ezekiel Machogu uyo bwate uyo chuko ruke bendera kiama ya UDA aso mubwiri ya buri gose dia ase obomo bwa Kenya Kwanza igomba twara tege karo ndoroje na banda to kutwara tege karo nanyone na batwara tege karo bagaigwana chinsema chiche kamega ngo chukuri yo gavana ndiko chukuri obo senator ekaro to kusuka bosio ekaro to rigere ensemo ya siasa ase beja gatano gatatu ni gobono umuri kiaburitina gose umurai bwense guru Kenyatta nale factor gose na nyareka wonjoreri abantu kurwanza meri ya Central ose Mount Kenya eliyo ko wonjoreri go cyase uburai bwa State House anene ekorera kanene umurai bwense nigo amoiro koboko murai bw'ikiama UDA muraira murundinga asogo chikuye gobo murai gatana sinseto ya Kenya igomuriki na murikirete agateana no nyumurai bw'enso chira sensemeli otwade misangana sensemo ya Mount Kenya ni go opinion gose ni genseme yebagekaine ekero ya rekane buna bantu bara change birengera likurwa sensemeli ya Mount Kenya osuru Kenyatta taraba change birengera libuye kurwa senseme yo ekero kirumondo akuru ebirengera libya ekoro no muri gose tete na banta bankurwa sensemeli ni go bagendete kumusi umurai w'ikiama kya UDA boigo yoro mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto kolende baotana uru ne na bara chiko tema na kwena kibuna kunjoro lyale birengerio bya bantu kurwa sensemeli ya Mount Kenya na baigo ikiama kya ODM mba umiranete gusabara ikorwa sikiama kya ODM litukuri igoro mba umiranete asensemo ya Mombasa eliyo gukwanira ngana kibara bikimero bikiranu igoro yechi nominations kusoba chole bake bokagire guche gokoreka abwase amangana mange akwaniritwe nyorange county ya Mombasa yanyarira ko bake gutwara emesukosuko emenge igoro yoko enonwa kwe yoko enonwa wachi direct ticket gochia ase gatia barai muri kinarwe tegaiga a proposed ODM list gose list elia nyartko bage ko ba proposed ngaba abarwa abarayigete ko ransema ya coast Mombasa mbache kwa wachi direct ticket igento kyale tribirere nene ime ya Mombasa ekerobono abamenyi baganeti obachoryo boke gokoreka asensemeyo bali bakageire gucha kwa wachi direct ticket ko rwasikia kya ODM ngamo no yokuligekero kyo governor ase county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir Mishimboko asense kurwa Likoni Badi Twalib kurwa Jomvu Omari Mwinyi oyole mbunge kurwa Changamwe Rashid Bedzimba kurwa nsema ya Kisauni na Mohamed Faki oyokuligobo senator ase county ya Mombasa Amona Said Abdalla kurwa Nyali abunabo kwenye list ya sokiri ngabache kwa wachi direct ticket chikiama kya ODM kulinde bono igora baraimba umerenete Mombasa elibachi gukwanira iguru yenganijo naboigo abachoryo boke mbwa korekanete asensemo ya Kwale ime ye county ya Taita Taveta ase ensemiyo ya Coast ekero bachoryo boke bwa koregete igo
kogotaka kwenyorera egazeti ya the Standard gose the Daily Nation omugano uyu nabo kwenyora se page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere bwesomere iguru yobochorio bokebwa koregete ase county ya Taita Taveta. Karto kanda we kase beje kubira kabira kase te Standard ni gabono rigete gose ni murekete gosira kwa mu aspirant yo mu yunyarde ka kagere bana ni ganyarde ka gusaganwa asenyo asomuchibwo asenka yaye yuring ODM kisi ward aspirant ni gaite tu amatuka tato ojeso bochorio boke bwe kyame kyuboroberi gochego korekana tariki 52 omotienyi oyo Nairobi based businessman Thomas Okali oyo orwete korwase county ya oyo orwete Sensemeri ya Nairobi anekara koro wonjureri Sensemeyo nigo bona chete eri kuyaren gocha sobochorio bokebwe kyame kikolende nigo bona nyondete amakweri yaye karasaga nitu asinka yaye na kumnyiki gocha sinyagitali yemo ya monyene ase county ya Kisii kolende lituko ligoro maambia egatebekana buna osiriri obogima bwaye kolengana ne family yonya gusira nigo bono yabuli serikali gokora obotuki amo nabana siasa niko besokina kubuli serikali korobotuki bwabene kwena kibina inkikirete umusayo Okali osiri bumwe bwayo kali nigabwate myaka 33 kero anyartika gusiri obugima bwaye nigaro chikurwanire kero kiabombaba ward ime yebunge ya machoge burabu igobono kuru asomero bwensake nigo togosaba nigo nindo tuma amagombo ya se familia yo kero ya sireti oyoruchikori kero kyobo MCS enseme ya bombaba na intwe bune timu Ensakia nigo togo toma amagomba ito ochiase amate ya nyagosira oyuri guchekorigia kerogo kyobo MCA korwase ward ya bombaba igabanto babu machoge bora bumwensi abantu babu mbaba ward tobaganiria maya chingeke chiga chubo kendu obonene mwanchu murigereria mbiyamona soko na kuire biro byao kurigereria nganara ya aire oborito asa magazeti yeli tukoria rero tigaturagenda asensemo yobonchuria asensemo yende studio kero tukwirana ntogendere kuna gukura kurira aria aire oborito asa magazeti yeli tukoria rero igotobaisa gosuka Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Munitali na kole tondo siri mwana yawe Karabana Mora Kaki nje como kungoja kokora nataka ndo wataka kokora tomonya gitari yana ere binte bimbiro omonya gitari ona kayo manyete ni moti kiyo manyete yani nkono kumanya ngabana bachika kiri chaitire ya yo mwana nataka we abinyero kana kina abana na kandekererwa ya mwana nakandi no mato mwana oyo na nyor buru wa fistura mwana kera no mato na bakungu bakorera bosongo baka mwana fistura bari warite kachyo tiketa biyenye kana ngo gosoerande omwana oyo amasoma yega kogendanse omwana yega yotsikonyora abana igara nyayo ka godoro mutano omwana akoro mwana nyetse kabiri no mata sereka ni kanita wana ko ngayo menyete gaiga aye bakango soere amangana osara abana baiseke aetiro nechingaki kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende tobaisa komasara Omubugani ukamil park nigwariganirie umujigwo munene bw'abana ukurukwa Kids Fest Talent Search First Edition chitariki kianda ni chitariki 10 umutinyukane abana nigo barahamiranie ase chigosori buna kugendia ubwato bwa kontimbo tag of war musiku musenkori kuragira bwanko gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime na kuminyoka
wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangira banene kuburugungur bogusi no barabagokie ababuiri nigo baraigwithie gubuna t-shirt amaburi ebinto byogosomera nechi medals ababui komi kurwa chinsemo chonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara rikyo mwana obono ikiagiro kwirikia nigo kogenderete nechi shirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com guse reservations at camelpark.com guse wakizimi ase namba noti isano na ibire eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isano nemo isano na ibire maragatano inye umoyega o Kids Fest Talent Search First Edition umwano tamoja Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Murigereria ogendrete kurigereria umurobiri bw'Ensakia bono mambia entunde ya magazeti eliko na kwemanya na gwesemia nararia ya arasa magazeti eri tukoria rero utarasoka gucha kwenyorera egazeti eri bwanchitaye omonyene kurinde nere byatu aragotebi nararia ya airuburito asa magazeti eri tukoria rero bali mogendrete guturikira mogototeino mogendrete kurigereria umurobiri bw'Ensakia mbia mono nandegendera kurika gwetera se namba yesimi eyuera se TV yao mnyoka ya Facebook comment igalia gwetera Ndizi TV News ensemeyo ya Facebook na boigo YouTube na bogo tonyora buna Ndizi TV News egero gendrego comment igalia na gototebinka yi ogendrete kurigereria umurobiri okurwa kurenda sebono nigo togendete kumanya magazeti yeri tukulia rero ekero mbate gazeti ya The Daily Nation nanjeni mbate gazeti ya The Standard kunesa nambara bautana na kumasiwa agatano ari meyo umurobiri bw'Ensakia kabisa agatano ni gabokire bya nani ganda tugutubwate senjira ya bene happy otori agatano here no ari meyo umurobiri bw'Ensakia mbuye mono aseko endera gutujambwira magazeti buya okuvuga ni gari kireke gusimbuye mono tiganya sae abasese ni last love agatano here no ari meyo umurobiri bw'Ensakia kabisa mtoto wa Ruth nera agatano na injino onde monyeba tiganya sae atusentwenzi lituko chumaine ligi ya mwensi ekaromode ase studio ga eliki osoro kuru ekeumburi taro ate anuali me yumurobelio nere taratiwa magega kerto kwenda kurira sama gaseti nigo kumurikirana umwasiri bwechisemi Professor Church magwa nigo wanyalega kubolia chisukuru jiri cyabanyene ose private ko endera kwagacha chi junior secondary school eligo ikerania umurobelio OCBC niga bole nabanyale bakwayirelia konalina libarabwatana ne serikali anene kare serikali nero yabekire mirobeli yabene kwena kune birasi ebingo yarabire asense yitu ya Kenya usenko kora bire obwaga chingo yarabule ebuna erobereri ebirasi ko ikaboni korengana no mwasiri w'Igisem Professor Church magwa anyarika tena ko ikaboni ge birasi kiribusano ni uyanyale bikoera asense media northern Kenya ebirasi emia ya mubanyale bikoera birere digo chikutumeka boigo korengana serikali ya Kenya wetere ministry ya mangana yisemnigo etagete tiko senige bwatekerenga kyukwagaje birasi 10,000 chiri bukomi erikwena kino muroberi OCBC nkogendrole buya nabana ngo kibare goso ase junior secondary school ekero bakore kuru ase school chiri chuboroso igo mugano ina bogonyo soma ase bechi ya 13 ekero bono okuligereri ngaki chisebyere te gusirwa emergency ito ya Kenya Hekero tukwira na gazeti ya The Daily Nation mugano nore gaiga bugo ichania abwase umusacho yomo onyoro mubasokano mubibwe para ere nabana baye babire abali kibaronga bana banyaruka ari kuira gosairete aso gucha gukora ogotemwa use interviews ase skuru ya Sheikh Khalif School imeyensemo ya Mombasa Amdi Anta Amin oyule omo teneneri osomo director asensemo ya Bureau Standards Regional Director
niga nyoro mubasukano nigo ritukuri igoro manyara tukoba bakwenigwa kurinde kurengana ni amati yae nigegoteba abana baiga babere chibaronga banyaruka ngati y'abana bakora amatemu abo buya uyu mwaka 2021 ayasoka angi wiki yaerire abwasoyo mobo abwata max chimitsato 99 amanoyomo amax chimenye nilimo abo ase basogete na tatu mwabo kubaira asensemo ya Mombasa kurinde bakanyoro mu basokano asensemo ya Boji ase epare enene ya Malindi Garissa abo ase baumeraneta makori abo amone lori yanya tukoba kubatuma obosyo ikairira abo batatu gusiri obugima abo amano murundia bwelori eyo akanyora injury gusakanyora ogwakwa asomotwe amo noko nechi injury chindenkenke asomubiroye igobono omugano uyu nabo gwesomera ase page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation ase page iyo baigo abanyanyimbo korwe kiumbe kya National Police Service Commission nigo bagendrete gutuka egekore asensemo ya Trans Nzoia ose county ya Trans Nzoia abwase omwengi changa igiata ose omwengi amarwali atanchirie anyara tukobaga kugirekana gukwa abwabo magega y'umunyanyimbo yomo kumura kibesa cyaye nigegotebekana buna abanyanyimbo abo babere korwa segetaseni ky'abanyanyimbo ya kiminini nigo bachiete ase nyumba y'omwengi changa ekero bamuburetie liaki rechiringeri bweyemo omwengi uyu akanga kuba enga kibono bamutaburete chibesa bwate chilingi chiri bwe 30 egento keirerete omusubati uyu aselieta Scholastica Marada omongina bwabana batano anyara tukobaga kugireka na gusiria obugima bwaye abwabo abanyanyimbo nigo bagenderete guchungusa na gutuka egekorekyo Karatokana gase page 13 as 15 na kabere gaseti ya testara ni go musubate yo manyara tega kwerero mugano monene kabisa abwanene agote abunanga kya ya eteire kero musacho anya tega ko nyomo mukungu kabere erigo chikonyora erigo sembanyora abana abamura kumusubate ni gate nari getumukano mutindi sana serita Karen ni gagotenga kya anya tega ka gwitera kero musubate anya tega konyo mu kabere go semubuli umwabo kera semere tibuna gusekera nyometu litanga niga semetu buna ngochi bare komenya obogimo buya kolendo obogimo ni obwonjorereti kero musacho aye anyaritiga koleta umusubati onde kero musubati uyu mutanga ni Karen atare konyora abana bamura kolendo bono yaga ekahirira kanyomo umusubati ni ga erete asumugano uyura te konyo soma sebiche 12 kera otenga kiburi tukuru ase nyomba entaka kyaba buri banyarite bagotigana ase magayo konyoma ne myaka 5 na 3 yoka umusubati uyu na erete umugano mutindi kabisa ekarora de ko soma na bokonyora sebiche 10 na kabere boy go data kama yagosoki unga ki abasaja ngakibanga ni asenseto ya Kenya kolengana data sokiri ani go bono abasaja tole 223,548,000 imense to ya Kenya asebona basubati more 24,014,716 ekerobono mulikia amulikirite kabisa nandi nakote data abunga kya bana bakwiboru asensi to ya Kenya ekerate ebtubuna konyoru umwana umura nigere 50% biologically chance yo konyoru umwana umura nigere 50% inigo akorete data yikolengana umusubati kyanyaldiga ko yaitera mono ekerego tebekana na tara nyanyora mwana umumura ande mwibuli mwabokire oyagote abuna nigo bono amoire birengereryo uchande gire birengereryo boigo aba kagirwa 15 na babere mbaigetigwe ase ekigambero magega yogo kagirwa ngana bubachagetie obosagani ase omuraibwe kyama kya UDM Raila Odinga amone ndege yaye ensemo ya Soi imeye county ya Uasin Gishu 15 na babere abo andinigi kagirenga mbabwate bina ao una bina byo boiti incitement bina byoko vya violence na baigo malicious damage ase chi ebintu by'abantu nyene ase chinsemecho korangana no mo nyakirogo bwekya makya ODM John Mbadi litikoligoro niganya tukobaga gotebanga kerine gento kyalenge stage managed tigosene gento kyarobereirie nonye ababwatani bande bagukana ngamba bwateraniri no kuroberia kwengani yo
kurinde korengana na John Mbadi nigo agoteba ng'ere no aigenete ng'a ekini gento kia roberetigwe eri gocha komosagana omoraibu kiama kia ODM egenta tebete yune mbwembe abakenya tiga banare komenya n'abakenya bamwabo aseng'encho nonye nechikura chikoera bado osentogenderete komenya sense yiga yito ya Kenya ntokung'anya ng'aseng'encho nyarebe taraira chikura Kenya nitoganeti nanda batano babere abo niko bagochigotigara ase cells 15 na babere nigo bagochigotigara ase cell ya matuka 5 na abere erio botuki bandera kwenda botuki bokoreke bagetigo ase ekikambiro lituko rigoro ase senior resident magistrate Emily Kikeni oiri tukurigoro nanda odetebna banyara bakwera ni gugochi ase cell nande kine kia bugichiko genda gotegerera ukitariki 13 omutinyo yoiga hikobono nigo bairane no bakendrete asiceli ekero obutuki bwendete kwenekiwa ase ense yeito ya Kenya ili kwenekiwa nkikirite kibura burji gakorekana ase ense media bogiga kero tokurigiria ase gaseti ya testara nigo bono ekiombe kiogochoriamo ne chimbebe IBC Kenya tege kuburusiria musubati Sabina Chege goso yoro mukumende bwe county ya Murang'a ekina kirike mubwaterane Kenya kemubwaterane tibuna na kwande chinkwana igoro yichikura gose okoibera oboibichikura konde bone kini bono kiarusetigwe bono musubati winiga bwa tomo eso nandi koenda ni chikampeni chaye anene karara sobo mboli bwa simio ra umoja koroje tukurigoro ngale ngase county ya West ya Turkana ekero bomo bwa simio ra umoja ro endete bwa kera ikoko asate tena bono tigaturigererie gochibosyo bochori borobosyo asabolti abakenya gochikomochora gosikomwakira omuraibu kiama kya ODM rera murudinga chikura eliabo murayo gatana sensito ya Kenya mwancho murigeria na mangara sa magazeti elitukolia lero kurinde ntokunyara gukwana elima selimo nakieko garabwenyorere gazeti ya obwanchite ebene ya The Daily Nation ebene ya The Standard Taifa Leo gose gazeti endeyonsi elibwanchite egarobwesomere ayaiga amona yanda mangi tuwakangambia mono asing'incho yokurigiriria aya twakoretere kurugega ase studio teturaenda sense moende ye studio ekero togochikoirana na mang'ana maya asenchera yoboikiranu kero twakorera mang'ana maya asenchera yoboikiranu abageni baito ensende yonsi ngo chibari wikaga ase studio egere tosoe asenkwana yelitukolia lero igotobese gusuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalite X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara gose theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nyikarite pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatumuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchokisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti
Gose, enoti isano na ibere, isano na isato isano nemo, eyemo isano na ibere, isano, kiandamara kabere, ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Peak Uniforms and Sports Center, Nigoba Korosia, Nakonya Chianga, Gulachi T-shirt, chia round neck, collar T-shirt, chisweta, chishati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe, ebitamba byukwarwa were, ne byogotubo moito. Chi-track suit, chipajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chichisukuru ao. Naboigo, nkokora bari embroidery. Korosya bari chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gosomwa kiresi mirut, asenamba, enoti isano na ibere enoti, isato kianda, isano na isato, isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center, edukeyemo, asoko nyorachi uniforms chonzi, nebinto byogo kolera chigosori. Ngoira libageria bena ndiko kwaria ni asumba samangana itama ya bono mambia somoro bilgwensa keringo manyane na rya yakora kante kuri tukuri gorogo ikaboni gano kubori kwane na obe amona inji go ikomweri nyana na bakwana kutubata senseme yimitandao tonyora senseme ya Facebook Ndizi TV News boigo senseme ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News boigo na bagoto tweet @Ndizi TV News karengeri kya tokanyore gwetera sinambira screen gorabu kokaba munenji ikomweri Rietariane Brighton Makori. Amate yoyore kuchikoriye kero kyobo mzie ase wodi ya bombaba imeye bunge ya machoge burabu oyonyoreta makweri aya mahega yogo sagwana ni gobono banyade ya mate yanyareke we soki na kubori ege abatenere babanya nyimbo kokoro butugi na kwene kebona ingikirete oyiko saganwa ase enkaya ya boigo abana siasa nene bali ba kuyamagie ODM ni gobono banyare bagwe soki boigo abarura kuburia ewisara y'uburendi bwaime we soki na gukora obutukiobu buno muri kwito Brian Sageni agotwerera. Ekero tugusuka gujibosio ekero rogoti rwenda takonya kurigi gukorwa ase studio ni gobono abara ibekia magi ODM ba anene bali banyari bagote abona obochori boli bokageri gujigo korekana ase obochori bokageri korekana ase dituko dia tariki sano na ibere ni gobono banyari bakobuli bonyare bogosuki gujibosi korekana barabo ni gobono banyari bagote abona obochori ubwa sukiwe ase chikaunti chinde igo noena ase county ya Kisii na bogosuki ubosio eri baranyare kwebanga ose kiamekio kebange buno muri Kito ndemo Steveni agotoerera asobogare amba tukomake igomege
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigintekebe ekerukugania kugwetania okonyora nokunereria kwabetobo ase gosorio kwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigiri sana charo to gobuli mubwane mungatira asinge ngota to mindo nate mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo ta utinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana bali tingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya zibiri mpaka lito konda aligenda naki none siringi sana juri yakonyora njia jikoreye ndogaki ngwandarire tabiyo kwararite mubegaki umune none kikwaragerete gakegero gwakwete akikwaragirete abana baitanagaki momurumu abo chondo nyangao nige soirime nagusegitu ngosaba kwabera asokuburukana kwe metambo tikatochake ya mase ya mekatochakera ase story ntangani nigobono amate yoyo liko chikurigie kero kyo MC kurwa se wodi ya bombaba imeye bunge ya majoge banyarire bagwe soke na kuboli ya serikali nyareka korobo tukibwa bango ingikirete bosagani bagakorekana ase musawoyo na gosirio bugima bwaye boigo abana siasa nere bali bakurigie birogo awa gwetera sikia magiodium nabaruni gabanyarire bagwe soke na kuboli egwisara y'uburendi bwaime kobeka imeroberi ya bene na kwene kebona ingigirire tumusayo gosaganwa na gusira ubugima bwaye buno muri kwito Brian Sagini agotoerera asobogare obotuko bogokera rero ase wodi ya bombaba borabu imeye bunge ya bomachoge borabu ase county ya Kisii nigo omoichano bwate amateyemo abo asomobe bwasagane toyore korige kerogo kyobo MCA ase wodi yugwetera ekyama kya Orange Democratic Movement ODM ase Rieta Thomas Okario Ntweka oyu abange bamanyite buna esandona atigeretwe chingoma chintindi kegima abo asaminyoge chigogwika ase nyagitari ya oasisa somo chobo songo korende osiro bogima bwaye emambi ya rero butuko bwa rero to bali reported ngumo e candidate yete kuri chikora bomba bora bugod okoro kusandona Thomas Yokali obori chikora 2017 ando ngobori etikiti round ye gatara Mr. Esam tukaigo bera takiri butuko ne bibago o bibago bya muitire no ari nyomba tukatumana akarente nyagitari oasis breeding kanyara ya Kirigoro abanagitari batangaso sirire angagize sano cyabona mugasho sandono itiro enda iterun siasa igongo genda nomination sandono kwete ole inse taraeniwa nchikoroberia abantu bali boje bora tingokora gende. As an aspirant, I feel my life is in danger. Korengana n'abakwani abange anene mono abana siasa baikera nase nyagitari eyo nigo bagikerega korekyo na gusaba ebyombe byonsi byoborende na bigobotsuki gutuka aso bwango elikomanyo yokoretege korekyo elimo kirigwe gatambekero egetindi korengana nelichiko ene onyama onyo okobori wasanda na chikura na gukwamwira enege ntusane serikali yebwenete investigate ande totegete kobori all the security agencies che sub county ya Bumachoge borabu baenda ko investigate ya manganaya igeko geranchira te yo monto okoligi chikura e candidate ya strong and a candidate ya ODM ara itwe nyomba mwaye onye no monto itere tupara kangana twarugetenga biba binde byarenge gweta lakini no monto abantu bachirire baka nyombe saraire
And I wish to request the government of the day, led by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, to beef up security in this region. Aya onse nigo achire chinga kia kiama kia ODM kiariganiro bochorio boke bwe kiama kigose party nominations chitariki 2 chiomo tienyo yaiga abu asabara ya ubasabire serikali kubabekera abarwaniriri bebirugo byonsi oborendi anene mono chinga kia chiga chia siasa candidate gosira enga kiare prepared gochikora nomination ekitali gento kere kia rais sana una ntwe abantu bakuriye chikura na ndabagambi abandi turaba MCA abandi turaba members of parliament tuwaboire sana engakie toko genda chikura onye serikali tego twa security saine igobono na intura utoko bwatyo my brothers and ona uralire buna Ndizi TV nigo twatomire engora ya bene gochiase ya mate ya Thomas eritarian Brian sagini isena ayuni gakora karete rituko rigoro gosobotuko bokera rituko rigoro ase oyasire tuguma bwa rituko rigoro abu rituko emambia igone ko tukusuka bosio naintu korwasi kitaseni Ndizi TV anena somoro berwe Ensakia nigo tutuma ngora gochiase amatena basani banya gosire ko tukusuka bosio nigo bona abarayibe kiamagio DM anene bali bagochikorwanire birugo aho na baro banyare bagwesoke na kugikeri engane iyo asabe banyare bakobori buno bochorio bokebwe kiamike uburobere uchokorekana tariki 5 umuti nyoyo igari tukwira misi kusuki ubosio anene karimiro birira nyarage gokoreka na koenia oyu onyaltika gusira boigo nigo banyare bagotana banyare bakwebanga asobochorio boboke wikiamekyo amba tukomake igomege body obochoria ODM kurauna Catherine Muma gusuki tu obochoria boke bwa nominations ime county ya Nakuru kobwatikana no kongusana nseme yo gati ya bali bakorigie birugo gwetera ODM imeakisi nigo basabira bochoria obosuki gumo tu imeakisi kwana nali bagaso koigwana no kweroberi buya kwa barwaniriri abu chikura chirara misi after 3 days kurubona tororo kibu mwongozo tumanyenga system kiego chikutumika otherwise ingonye bari gotigaba na bachora ina democratic way ODM tiri konyora na inde birogo inikisi na inde na intu tutagete gusaba epate ODM eratenenie kisaisieke ekiagara ntoko genda nomination omuntu ito gakwete bono nkorera tore one of us is dead we are not able to go to elections. They managed to cancel nominations for Nakuru. We are equally requesting them. Even these nominations for Kisii County, there is no hurry in it. There is no pressure. Why should she succumb to pressure from candidates who already have direct tickets, who are going to vie for governor candidates? Chinga kie chiombagenda gwa kireko ko Janet Ongera kwegwe tikiti yo kurwanira obo women rep wetere kiamekyo. We recently saw that the party leader decided to give a direct nomination to our county women rep, Madam Janet Ongera. What is this business that the NEB chair, Madam Muma, is insisting that she has to be subjected to nomination? Right. And the opinion polls in ODM shows that she is leading. Oyo waire ticket direct umo ga Raila Amolo Odinga na rochi kikiagereta kamwa royal to the party. Nigo basabire Catherine Muma kweneki opinion polls imechinsemo au ngoko ruchira so bwasioku eliogo isane kia barwaniriri bonsi. The party spent money in conducting opinion polls. Where are these opinion polls? So hiring one pollster to conduct this exercise and say, where is Omwando? Is Omwando last? I am. Let's have a party conducting opinion poll by a credible institution, and then we can sit rested that so and so is wonderfully popular, so we back that person. Then everyone going to air saying I'm the best, so and so is the last. Emia ye momeronge vere na tauna vere na rama tukatigire goika sobo chorio bonene asebono abarai obagante usabuna obole ndi bonyare gotinyi guimia ense ya Kenya na omorembe bonyare korandigu kwene kibuno obochori ngo korubora senchira yobotwereru koripotere taseni kia Ndizi TV kurwa iga sensemo ya Sports Club ile Italiane Ndemo Steven
Oyo koriekero kyo bwa MCA wodi yaliana imeye bunge ya Bonchari account ya Kisii nikobono nera agenderere gwakere koko na kuburia bamenyi be wodi yuko chikomojora anene asobo jore bonne bumwako yo Joseph Ndiga oyibo igoro mubugi nera nigo esokire na oteabuna na bakwera libaga lyoko bomwe MCA se wodi ibuno muri kwitumirira mamanyi agotoerera asobogare. Abamenyi be wodi aliana ime ya Bonchari nigo batebire buna tibali gochiago chora abarayi asiyo kubwatia ebyama maminja yechinchera ababeire bagokora emyaka ya etire bagokwana asege ikarogyo komusira Joseph Ndika asensemo yasunika ime ya Bonchari nigo abamenyi abo balire eira gochiago takora amamocho yogochora abarayi bagogora abakichikura ase okobasera Esiria na wodi tuanyori mechande menge. Mechando number 1 abara itwa chorete ba failed on the ground. Eye koro kinga ndiriguna bari wakachikura okoba yake. Okoba yechiwesa. Igotogo teba igariana wodi mwancha moguru erawndie. No murai boni gatogo chikoteneni akoroku omurai Joseph Mboya Ondika. Ari gwanja bangina bonse bibaliana. Abasai bonse bibaliana. Mubwatisiyo musio yokoro kuchose gwondika elinde lyatoletere bintu korwe county torojenga nonye ne bintu bimente tamagoli ndobwati moteteshi do egaliana uracha gotokonya Ndika abenero murayitu egekugera ebintu akorire naena se byumba ngororanga na bakunyara Nigo bano batebire buna nigo barache kumusira Joseph Ndika uyole omubugi bwe chingero ase obochori bole mutwe narorira mange asegetira se obosabiki ase ngijo konya barte kotari kwenyara namono gosomia abana skuru igona isa ine koba mwemsi ase wodi yenu mwale wanja bantu bali ana mwensi mubwatisi elina bakonya ekyana ntwarore me makoba ga okora ase gobono ntwe etwarore nga Joseph Ndika natokonya ase gepinge kiraundi yeye emyaka 5 torore chenchi arosi chenchi nene egira agere noni ntutonyore chinguru chogosomia abana baito Ansensemo yae omunyangero yo Joseph Ndika nigo alire eira gochia kwene kya amonchoreri yo borai nabakoreri gochia ase abamenyi abo ase abolire serikali kogayana omuchando bwa magoli y'ebinto byengencho ayo airire amagima yaba Kenya gokonga mono alire mechandira siria na ward obora itwanyoro kuruma gaiga abantu baito bachandikire chiparanto bwati abantu baito bakorire stima chisoka bangire bachandikete ebintu ebingi basarikira siria na ward igo obora yobungo ligibwaria na ward nigo ndagete tobeka n'abantu baitamo una ngenda tobeka abantu baitamo asekere kenyoro ase ward itengima na goteba ninga nkitotegere kubwaterana na gokora ekiagara ningo ngangete ebintu tokubwaterana ekiagara ngitingo na kwanje bwete Gingo reporter ya Egetaseni Ndizi TV Letaliane Mildred Momanyi Omoroki oyomo okoreta matemwa ya KCP mwako eta nigo bono yamobetereri gotagenderera asa masomo aye maega yokonyora mubasukano webara na kubuneka liuga lyo mugongo egintu kya mwirire amasomo aye gotenena bono nigo ya mate aya monera nyarega kuburia basamaria baye gwesogya na komokonya eri kogenderia na masomo aye uno morikwite job mangi agototebia Jabano ndesiko gaiga Alita tu mwaje ne koroteka munguni ngi korotu kende ngai kwenga yu mwana ndo koroteka koroteka agande yakoro mwana nyoro mubasiko na ali asara koraka gwosi oirunya mira nyuma yokonyora omubasukano omobe bwepigipigi omwakori oetete oyo obunete egete kyomogongo omwana Geoffrey Ogeto tabete okogenderera nechisemi mwana oyo ne gakastandi tu mwakori 2021 mutinyo ningo gatatu Etaro ya itonja itoikia ase kenyoro keibara gegotoka ekaunti ya Nyamira ase tuumirana nenka eyoge chandegete ngina okoro kwa Dorika Ogeto na toerera bunanyorete omubasukano oyo mutinyo sapa umwakoria wano mwana oyo kasini umuronda kati gosibye pipiora kama tebinge pipiende kera nyumba ndetesi uya kamukani ya tino kwa pipi enare tesi pipi okora nja seriketa kama tebi chira kintu base gochira Pali umwana uri yakwira na iga na liye pikipeji yakora emurusete kamurita kuchibosio akamumya umutwe alabwe kamuruma yakamuna bakondo bakona ntuntu wa ngoro lende nanja mugurito magongo egete kyomogongo na kigego sira obogima bw'omonto ekero aboro kigubande babete bakogenderera n'ekisukuru cy'esekondari eretanya konyara kuimuka korwa anyora omubasukano yo
bono omwana otaigukaransa tari gonchoka kereke masari no hakwebekera enka eyo yacharire chinyagitari ao na gutumika enibo enyinge elinde gokonya omwana oyo asa Marieta rispakeru ogeta twatemire korwanira omwana oyo muntu orwarete twanirie echa yonsi koru mugondo omwana omuntu kanyanyamira tumubegete asa motuka matambe bono nabwata motake nara baranyo kumemusibia tachiti konya boko yani bogweni buri igoro mono rinde bomukonyanga bona nyoro bogweni buri igoro agere muchando liwo mogongo ruororo nonya bokonyi kurwa saba na siasa mboyo ande bora bakwana kwanire lakini itira rundi bwensi otokonya omwana oyu nasaba bokonyi kuru ase onde bwensi elinda nyale kogenderera na masomo aye tanguru kuchofre geto njengo wani kwana ngolinga para ya baregeti na bago chugo baga neti oborai bago konya mbengo anda senye gitali anjingira ne kambe kingo babuya ngendera na masomo oyoraga ni gongonya ese namba yesimye ku eyo Marieta ndoli kanyaboko getos na namba yesimye 07 kabere 86 96 namba yesimye 07 86 96 okona kukogani ko mwana oyo elinde anyore obokonyi achikogendereria eganga yayo kuchikoba engineer wechinyomba kurwa se county Nyamira ginko report ya Ndizi TV Joba Maangi omugumende bwe county ya Murang'a Sabina cheke nigo bona nyarika kubori bali bakoma moja komwa masikani na kwirigiria chikura cyabo baraboka abanyene boigo niganyarika hote abuna nigago chikogendera ko musiru murayi wiki amagyo murera murodinga asiganga yako yakobo murayi gatano asinsito ya Kenya nigagoja maega yo kuruswe kina kya ikonye kimubwatana ni Sabina cheke anenekere hote bekano niga kwante chingwana cyarigeti kuchikuturoni muremba sense yeito ya Kenya ekerarangredu nekyombigeri kyabachori amo nechimbebe ABC kwa sababu isipokuwa ni ile handshake alileta wakashikana na ndugu yake Uhuru Muigai Kenyatta hatungefanya maendeleo sawa sawa. Ya pili nataka kumhakikishia kwamba mimi mwenyewe na familia yangu na marafiki wangu hatujawahi mpigia kura, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 kura yangu, marafiki wangu na watu wote wa mlima itaenda kwa Raila. Kama hata yenyu itaenda hapo mnionyesha kwa mkono mzuri. Ya pili mimi nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu leo mnajua watu wa ABC walikuwa wamenikimbiza sana. Saa zile nilisema baba ni people's project na tukaambia watu wafanye registration ili wahakikishe kwamba baba atakuwa State House. Wakaanza kisirani. Leo koti imeamua waachane na mimi, wachunge kura, tumshukuru Mungu zaidi. Kwa hivyo ABC nataka kuwaomba wa concentrate na kupanga tuwe na free and fair process ya elections. Na tuchunge kura. Nyinyi mtaamuka kuchunga kura ya baba? Mtaamuka kuchunga kura ya baba? Mtampigia kura zaidi? Hebu tuone kwa mikono. Ndio wale wanazunguka Kenya wakisema wao ndio walitafutia Uhuru Muigai Kenyatta kura. Hata sisi tulimpigia kura. Kwani wao walikuwa na kura ngapi ndio waseme wao ndio walimtafutia? Kazi yao ni kuzunguka na mawe. Na sasa sisi tunasema shetani yashi. Shetani yashi. Sisi tunataka amani katika nchi ya Kenya. Abina nakwari ndi asimambia bona konde nyona na chikura gachinza isano ibire cyangwa basu ninjiko gase ninjiko pasemeza mangana mayinkumanyi ayamba mangi bana ndate kwateka imina isiko ya usini ngo saponya ko twara uburiro bya hime ya Ndizi TV aseka getari getambe kuruboniga nochikumbirana na sara nyarangi Ontita kerabaga ni bago cha studio anekara wajiko kwanira igoro yugo sara kumwana munyaroko kokende taso kwa usi ebyombe bya sokiri erigo kora ogosara kumwana munyaroka igo tosuka kya nigoreterwa mange ndoke Brighton Makori asomoro video Ensakia na imesa mangana maya.
obumansu bw'omuguzi. Ndizi